Ay, bueno, o sea, yo voy a cantar una canción que es de Miley Cyrus, que es de Miley Cyrus. Bueno, dale, pero tú no es broma, dale, canta. Bueno, espera que me acuerdo cómo empieza. En serio, ponete serio. Dale. Dale. ¿Cómo empieza? Dale. Empieza. Mira, se le complicó el pobrecito, se le cae en el nene por tu culpa. ¿Qué pasa, papá? Mira qué lindo que sos. Es que le dio caramelo y se le quedó trabado en la muela la lima. Ay, ya, muñoño. Ay, muñoño, qué lindo, muñoño. Ay, qué lindo. Ay, la vergüenza. ¿Qué onda? Ah, dale, ¿qué? Ah, dale, canta. And we can't fight, and we won't start. This are three row Melly. Yeah. A ver, papá. Yeah. A ver, y vos, te quiero ayudar. Don't want you. No, pero quiero escuchar como